Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Paing Wuku Medangkungan, tanggal 24 Juni, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Bali PKB kaping 47, Sanggar Seni Kang Cing Wi nyuguhang karawit sepitu. Sanggar Seni Kang Cing Wi nyuguhang karawitan inovatif gamelan salukat. Instrumen sane arang kauningin krama inucap ngicenin kahanan anyar ri sajeroning panglimbakang musik tradisi Bali sane ngadungang klasik sareng eksploratif modern. Salukat merupakan seperangkat barungan gamelan berbentuk bilah yang seluruh instrumennya terbuat dari perunggu dan termasuk dalam kategori gamelan saih pitu seperti halnya selonding. Namun berbeda dengan selonding yang Salukat pinaka barungan gamelan mawentuk bilah malakar saking perunggu, sane rumasuk ring soroh gamelan saih pitu sakadi selonding, nanging mabinayan sareng selonding sane malakar saking besi utawi logam, salukat mabahan kerawang, sane ngasilang karakter suara sane khas. Teknik ring tata cara nyuarangnyane taler mabinayan. Mawinan salukat nganggen gaya nutup sangkaning lakarannyane sane muatang seseleh sane ageng. Instrumen-instrumen salukat rauh saking patuduh, nyongnyong ageng, nyongnyong alit, gong ageng, gong alit, kempul ageng, miwah kempul alit. Gamelan puniki pinih kapertama kasobiahang olih Sanggar Gringsing Bang Bangli, duk warsa 1991. Tur daweg inucap kalimbakang pinaka cihna panyucian manah. Ring sesolahan inucap, salukat dados jalaran ring sajeroning ekspresi musikal spiritual tur maning intelektual. Sanggar Kang Cing Wi nyolahang komposisi-komposisi orisinal antuk nglintangin wates konvensional gamelan Bali klasik. Pola ritmis tur maning tangga nada ganda pelog selendro, saha pendekatan minimalis modern nyuguhang kahanan sane mistis, sane kaanggen galah majeng penonton, nelebang kahanan spiritual malarapan kaluihan suarannyane. Bagi penonton untuk menyelami nuansa spiritual dan estetika dalam satu tarikan nada. Instrumen gamelan yang kami garap di sini nyarup dari berbagai style atau gamelan saih pitu, nyarup kami jadikan satu kesatuan. Artinya, dalam konteks ini kami implementasikan dalam sebuah filosofi berbeda-beda tetapi tetap satu. Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu. Itulah tema daripada gamelan garapan yang berjudul Nyarup yang kami garap di Sanggar Kang Cing Wi. Ring komposisi Nyarup, sanggar puniki ngolah teknik tur motif saking makudang-kudang barungan klasik sakadi selonding, gambang, gender miwah luang, tur kaadungang nglintangin salukat, sane ngembasang kahanan anyar sane madasar tetamian leluhur. Sesolahan inucap nenten wantah pertunjukan seni, nanging taler pinaka selah majeng para panglantur bangsa ring sajeroning nglimbakang tur nangiang kawentenan gamelan klasik Bali, sakadi selonding tur gambang sane rauh mangkin sampun arang kasuarang. Nglintangin salukat kaaptiang rasa tresna ring kawentenan gamelan saih pitu, mawali tumbuh tur nglimbak ring Bali, Sanggar Seni Kang Cing Wi taler nyuguhang pabligbagan sakral sane nenten ngwatesin galah, sane sida ngwetuang kahanan jagat sane harmoni nglintangin suara tur getaran. Indra Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 47 nyuguhang drama tari saking anak-anak SLB Susrusa Denpasar. Ngunggahang patitis Sabdara Hita, tanpa suara ngembasang karya sesolahan inucap nglangunin manah panyatusan penonton. Drama tari sane nyeritayang indik kauripan serainan anak-anak sane nenten prasida mirengang ring tengahing krama inucap, nyuguhang sesolahan luih saking dasan anak-anak SLB Susrusa Denpasar. Sesolahan inucap sukses ngedautin manah krama antuk cerita sane kabaktayang. Cerita punika ngicenin piteket, yening ring soang-soang anak alit sane kaembasang, sampun nami kawagedan tur kabisan soang-soang. Pet prade wenten kirangnyane majanten, taler kairing antuk kabisan sane pinaka panugrahan ring jagate. Tanpa suara melahirkan karya. Jadi kita, kami berdua mengangkat dari fenomena anak-anak yang di sekolah. Jadi kadang-kadang mereka masih, apa namanya, ragu, takut untuk berkecimpung di dunia-dunia yang normal, seperti mereka seperti takut seperti itu. Jadi kita mengangkat itu bahwasanya mereka itu bisa diajak dan bergaul dengan teman-teman yang normal seperti itu. Lebih 1 bulan, 1 bulan, tapi itu dipotong juga dari acara-acara sekolah, libur seperti itu. Sebenarnya kan kadang-kadang anak-anak itu dia nggak terlalu fokus untuk latihan, fokus untuk di sana aja. Kita cuma punya waktu 2 jam, nggak boleh lama dari 2 jam. Kalau lama dari 2 jam, anak itu kan gini, bosen, bosen, bosen. Ring panguntat sesolahan punika, kairing antuk suaran gamelan sane kasolang olih para siswa. Dewi Suarini, Bali TV. Indik sesolahan budaya seni warga binaan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Lo, lo. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké ngantén jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di rurué matajén matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang wak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semangat koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké bé madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan. Ini, ayo kemé jaan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, besengkel beli lo. Memelan né. Memelan, jangan nganti kasat lengisin. Apa deh kasat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, mana gijil? Engké sing nakonang sanaké, awaké sing ketakonang. Jadi awaké besehat. Jadi awaké bisa nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké beseger di kakak lain, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Jaga bainé, jaga aturéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, mikilingin Bulan Bung Karno warsané mangkin, ruang terbuka hijau RTH Taman Bung Karno Singaraja kaanggén genah nyolahang seni budaya. Sané ngedautin manah sesolahan inucap rauh saking para warga binaan Lapas kelas 2B Singaraja. Tak ingin hanya diam dan menunggu waktu di dalam sel tahanan, puluhan warga binaan Lapas kelas Nénten kayun meneng tur nyantosang galah ring sel tahanan, dasan warga binaan Lapas kelas 2B Singaraja taler sareng meriahang Pekan Apresiasi Seni Pemerintah Kabupaten Buleleng warsa 2025, sané kalaksanayang ring panggung terbuka Singa Ambara Raja, Taman Bung Karno. Sesolahan janger, genjek miwah joget, saking warga binaan pinaka cihna pembinaan kreatif tur maning ekspresi seni ring lingkungan permasyarakatan. Busana kuning para pragina masolah ngibur tur ngelangunin pengunjung RTH. Kakanwil Dirjen Pemasyarakatan Bali Deki Nurmansyah, kasarengin olih Kalapas Singaraja I Gusti Lanang Agus Cahyana Putra, ngaturang parama suksma santukan sampun kicén kepercayaan saking pemerintah Kabupaten Buleleng, nglintangin Dinas Kebudayaan, malarapan galah nglimbakang seni tari pinaka bukti, yéning warga binaan kantun sida nglimbakang potensi sané kaduénang. Potensi yang ada pada warga binaan. Kami membuktikan bahwa di tengah keterbatasan, kami bisa, maksud saya, memaksimalkan potensi yang ada di warga binaan pemasyarakatan, khususnya di Lapas kelas 2B Singaraja. Tios kaanggén hiburan, nyarengang warga binaan taler kaanggén media ekspresi tur dados bahan proses reintegrasi sosial. Yasari Yuli, Bali TV. Indik jaranan New Singojoyo. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Thai, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastanipun bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngangsapang adi, tresnan beliné nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, sios nyolohang seni khas Bali, Pesta Kesenian Bali warsa 2025 taler nyuguhang kesenian rakyat saking dura Bali. Paguyuban Kaula Karaton Surakarta Bali utawi Pakasa Bali nyuguhang kesenian rakyat Kediri marupa jaranan sane nyritayang indik Patemboyo Songgo Langit. Jaranan pinaka silih tunggil sesolan krama Kediri sane rumasuk soroh tari hiburan. Ring parikrama Pesta Kesenian Bali, Jaranan Kediri ngicénin kahanan sané mabinayan ring panggung Madya Mandala. Sesolan sané ngwigunayang busana, gending tur gamelan khas Jawi inucap, prasida ngedautin manah penontoné. Paguyuban Kaula Keraton Surakarta Bali utawi Pakasa Bali sampun nyiagayang sesolan jaranan puniki daweg abulané lintang antuk nedunang 40 diri seniman. Mengundang, ibaratnya mengundang yang dari penari itu supaya dia itu kuat menarinya biar nggak terasa capek. Tokoh-tokohnya itu dari pasukan berkuda, terus bujang ganong, kewan alas seperti kucingan, mayangkoro, dan macan. Dan yang terakhir itu namanya Prabu Barong, Prabu Singo Barong. Ya, saya untuk melestarikan kesenian leluhur sebelum kita dulu kan, yang dahulu-dahulu kan sudah melestarikan kesenian jaranan. Jadi kita tinggal ngelanjutin dan meneruskan untuk menguri-nguri budaya Jawi. Tios kaanggén hiburan, jaranan taler madaging magis. Wusan para pragina ngundang endang, kahanan sakral sampun ngawit karasayang. Makasiki pragina karauhang endang, tetujunnyané mangda para pragina sida kuat antuk ngaturang sesolahan. Juliana, Bali TV. Indik utsaha nampénin luu ring PKB. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, ini pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengikuti, bagaimana dia bisa Pamiarsa, PKB kaping 47 warsa 2025 wau kabungkah rahina Saniscara sane lintang olih Menteri Kebudayaan RI Fadli Zon. Duaning asapunika, ring genah Ardha Candra, kalangan angsoka, tetaring miwah panggung siosan kapanggih besik saking luu. Stand kuliner taler sampun kapidabdabin becik. Anutin seseles saking tim liputan ring lapangan, risampun ngranjing wewidangan Art Center, stand kuliner, stand pertunjukan, kalangan angsoka, tetaring miwah pameran UMKM ring beten Gedung Ksirarnawa kapanggih sampun nyansan akeh pangunjung sane rauh, wenten taler sane matumbasan kerajinan sane kadol. Sane mabinayan ring PKB warsane mangkin, kasiagayang para petugas Satpol PP sane nureksain pangunjung, tur nguduhang mangdane ngutang luu ring genah sane sampun kacumawisang. Akehnyane kawentenan petugas kebersihan sane rajeg mresihang luu, saha akehnyane genah ngutang luu sane kasiagayang majeng pangunjung, kaptiang sida nguduhang pangunjung mangdane setata ngutang luu ring genah sane sampun kasiagayang, mangda pamargin PKB warsane mangkin nyansan becik, luih tur maning bersih. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.